Ce chien errant est devenu un héros de guerre. Mais alors qu'est-ce qui lui a permis de sauver des vies sur le champ de bataille? En effet, tout commence dans un camp d'entraînement de la Première Guerre mondiale. Et un groupe de soldats découvre un petit chien abandonné. Alors ils décident de l'adopter et de le nommer Stubby. Et c'est comme ça qu'ils vont l'embarquer secrètement sur leur navire, direction la France. Sauf qu'ils ne se doutent pas que ce chien allait changer l'histoire. En effet, même sans aucune formation militaire, Stubby va devenir un allié ultra précieux dans les tranchées. Car sur le front, il arrive à repérer les attaques au gaz avant tout le monde. Ce qui lui permet de prévenir tout le camp. Mais il retrouve également les blessés sous les décombres et les ramène en sécurité. À tel point que les officiers lui donnent même le grade de sergent. Et si tu veux plus d'anecdotes sur des animaux héros, alors abonne-toi.